Ya, mejuah-juah kekelengen ni Tuhan, i ja pe kam ringan i bas paksa enda. Salam sehat. Seh ka paksana kita guna ngelakoken perpulungen jabu-jabu arah inganta masing-masing. E maka, sipesikap lebe bahan Pustaka Si Badianta, bagi si enggo isikapken i bas buku PJJ arah Kitab Matius 8. Matius 8 ayat 23 seh 27. Matius 8 ayat 23 seh 27. Adi enggo sidat bahan PJJ-nta enda, mari sipesikap ka dirita guna ngantusi Kata Dibata enda, ras kita ertoto. Bujur Tuhan, ibereNdu denga kami kesempaten guna ngorati KataNdu arah bahan PJJ kami. Maka ngerana Kam Tuhan man kami arah bahan PJJ enda, kai sura-sura Tuhan man kami arah nats enda, petangkasNdulah Tuhan, segelah tambah-tambah kemalemen ate man kami, tambah nakan pertendin kami. Bujur Tuhan Yesus, i bas gelarNdu kami ertoto. Amin. Iogeken kami bahan PJJ-ta alu judul Ipejenang Jesus Angin si Meter. Jenari idatasi Jesus perahu, ajar-ajarNa pe ikut ras Ia. Asum erlayar, rempet rembus angin meter seh maka galumbang pe nderpa perahu e. Tapi tunduh Jesus paksa si e. E maka iingeti ajar-ajarNa Ia nina, "O Tuan, sampati min, enggo cilaka kita." Tapi nina Jesus man ajar-ajarNa e, "Engkai maka kam mbiar? Kurang kal tuhu kinitekenndu." Jenari keke Jesus, isergangina angin meter ras galumbang ndai. E maka enggo seh kal tenangna. Mamang ate ajar-ajar e kerina nina, "Kalak si kuga nge kin nge enda ndia? Angin ras galumbang pe ngikutken katana." Seh jenda pengogen pustakanta, sekali nari mejuah-juah man banta kerina. Perpulungen si nikelengi Tuhan, si jadi tema i bas PJJ-ta e me, ipetenang Jesus angin si meter, ipetenang Jesus angin si meter. Adi siogen ndai bahan pustakata luar biasa, enda me salah sada tanda sengget si bahan Tuhan, salah sada tanda sengget si bahan Tuhan nandangi kerina tinepana. Artina, adi sioge sope ayat enda, Jesus erbahan tanda sengget man manusia. Ia ngelakoken, ncidahken kuasaNa, mpepalem kalak si sakit. Tapi i bas pengogenta enda, Jesus ncidahken tanda senggetNa alu mpejenang galumbang ras angin meter. Enda sada hal si luar biasa. Sebab anggapen kalak si nterem si ngidah kuasa Tuhan Yesus arah pepalem kalak si sakit, nterem ka si erpengakap ia, labo tuhu ena kuasa setan nge enda. Mungkin deba erpengakap ia, enggo nge kerja sama, erbage-bage tanggapen kalak si deban. E maka arah natsta enda, Tuhan Yesus ncidahken kuasaNa erbahan tanda sengget. Galumbang si merawa, angin si meter, e banci ipejenengNa. E maka nungkun kalak si deban, "Uga nge, kalak si uga nge? Angin pe ngikut perintahNa." Oke, enda sada gambaren i bas natsta enda, bahwa kuasa Tuhan bukan hanya berlaku untuk manusia, tapi kuasa Tuhan pun tampil untuk semua semesta alam yang dijadikan-Nya. Kekelengen ni Tuhan kerina, adi sibaca ndai bas pengogenta enda, lit dua respon si menarik akap kami. Pertama, respon ajar-ajarna. Respon ajar-ajarna ngidah bencana si terjadi, ngidah persoalan perbeben si terjadi, tanggapenna mbiar, seh kal mbiarna. I bas kebiaren e kepeken erbahanca turah kepanikan, turah kepanikan man bana. Ya, enggo mulai goyang bagelah. I bas kepanikan e enggo kang bene pengarapenna. Ia, cilaka me kita e, lit bahasa ndai ipake bas pustaka. Nandangi cilaka me kita. Mungkin deban pengakap nge, ya, enggo me mate kang kita sekali. E respon ndai kerina. Ya, maka ternyata memang rasa takut yang berlebihan membuat kita cemas, panik, membuat kita kehilangan harapan, membuat kita kehilangan sukacita, membuat kita kehilangan keberanian. E icidahken ajar-ajar Jesus arah bencana si terjadi, arah gelumbang ras angin meter ndai. Respon si peduaken, kita ngidah respon Tuhan Yesus tupung gelumbang ras angin meter enda terjadi, Tuhan Yesus tenang, malah katakenna ntabeh pertuduhna. Bagi labo kai pe si terjadi, padahal kalak si deban enggo panik, enggo erpengakap mate enda me sekalenda, tapi Tuhan Yesus ncidahken ketenangan. E maka respon Yesus tupung iingeti ajar-ajarna, kai katakenna, "Engkai maka kam mbiar? Engkai maka kam mbiar? Kurang kal tuhu kinitekenndu." Ternyata respon Tuhan Yesus, "Kenapa kam takut? Seperti orang yang tidak punya iman." Nah, sangat kontra si icidahken Tuhan Yesus ras si icidahken ajar-ajarna i bas respon. E maka Tuhan Yesus isergangina angin ndai. Maka kataken i bas pustakanta, isergangina angin ndai, e maka teneng kerina. Kekelengen ni Tuhan, arah teks enda erlajar kita, ipeteneng Jesus angin si meter, ncidahken uga kira-kira responta tupung kita mengalami bencana, tupung kita mengalami persoalan, tupung kita iperhadapken ras perbeben i tengah-tengah kegeluhenta, subuk pendahin, keluarga, bage pe dikune bencana alam terjadi. Sada lebe si arus inget kita bahwa setiap persoalan yang ada dalam hidup atas izin Tuhan boleh terjadi bagi kita. Harus sigarisbawahi bahwa tep-tep kejadin i bas kegeluhen manusia atas seizin Tuhan reh man banta. Labo ngataken Tuhan merancang semua persoalan, Tuhan merancang kejahatan, bukan. Tetapi Tuhan mengizinkan terjadi untuk kita manusia. E maka, dikune lit perbeben i bas kita, anggaplah itu diizinkan Tuhan untuk menaikkan kualitas kehidupan kita, untuk kita mengukur sampai mana kemampuan kita. Apakah semakin maju atau kita semakin turun atau kita tidak berbuat apa-apa. Jadi, kerina kalak i bas babo doni enda tentu lit persoalen, tentu lit perbeben, bahkan bencana pe banci jadi i bas geluhta, tapi bencana e, ingatlah, persoalan e, ingatlah, enda iizinken Tuhan segelahna kita kerina tahu kualitas hidup kita sampai mana. E maka, si peduaken, uga responta menghadapi bencana, menghadapi persoalan, menghadapi perbeben i tengah-tengah geluhta. Responta, Tuhan cidahken dua respon arah pengogenta. Apakah kita bagi ajar-ajar? Kebiaren si berlebihan. Seh maka lanai lit pengarapen, enggo ndele ate, ia enggo mate nge enda sekalenda i bas perbeben, i bas persoalen e, lanai bo lit je Dibata. Kalau orang di dalam rasa takut yang berlebihan menjadi panik, dan kepanikan itu membuat orang hilang harapan, hilang keberanian. Kita i bas posisi si apai nge enda? Apakah kita di posisi orang-orang yang tetap berpengharapan justru dalam rasa kebiaren i bas perbeben, i bas bencana, justru kita menjadi orang-orang yang tangguh? Sebab nina Tuhan si cidahken Yesus arah dirina, lit ketenangen. Artina, tupung kita tenang, banci kepeken kita rukur alu mehuli. Tapi adi panik dahndu, bercabang pikiran. Tapi Tuhan Yesus ncidahken ketenangan. Artina, coba untuk duduk diam, lipat tangan dan berdoa. E maka tupung kita lipat tangan dan berdoa, i je kepeken Tuhan mereken hikmat si reh i bas Ia nari, guna kita banci melewati perbeben e. Si apai pe kita kekelengen ni Tuhan kerina, lit nge pasti perbeben i bas dirita, lit nge persoalen, atau bahkan kita sedang iderpa bencana. Tapi i bas si enda labo ncidahken maka kepanikan e harus ipebelin. Tapi i bas keadaan si bagenda rupana, tentu kita iarapken Tuhan tenang. Tenang e alu kita melipat tangan dan berdoa, mindo man Tuhan. Segelah hikmat si rehna i bas Tuhan nari, kepentaren si rehna i bas Tuhan nari, em si ngarak-ngarak kita. Seh maka ipetenang Jesus me perbeben si lit i bas kita. Ipetenang Jesus me bencana-bencana e. Janah lit denga pengarapen, lit denga keriahen ukur bas kita. Apakah kita menjadi orang yang biar alu berlebihan atau kita menjadi orang yang tenang, yang tetap melihat pertolongan Tuhan? Selamat memilih man banta kerina, selamat menjadi orang yang mampu tetap tenang di tengah-tengah pergumulan hidup, karena di dalam ketenangan ada doa, ada harapan. Tuhan Yesus si masu-masu kita. Ras kita ertoto. Tuhan, enggo ibegi kami kataNdu, Kam si masu-masu kataNdu e. Tuhu Tuhan, melala kebiaren i bas kami, perbeben, persoalan. Erbansa kami lanai kal bo tenang. Tapi seh kataNdu man kami, bagi nindu, tempa-tempa kami lanai erkiniteken, engkai maka kami mbiar nindu. Erkiteken persoalan e gegei kami, Tuhan. E maka isingatkenndu kami gelah tenang, i bas ketenangan banci kami melipat tan ras ertoto. I je Tuhan mereken kepentaren Tuhan man kami, guna ngantusi kerina persoalan. Bujur Tuhan Yesus, sampatindu kami menjadi orang-orang yang tenang bas menghadapi persoalan, segala kualitas kehidupan kami reh ulina. I bas gelarNdu Tuhan Yesus kami ertoto. Amin. Mejuah-juah, salam sehat man banta kerina, Tuhan si masu-masu.